ke yo ya tikari te linde mana go tebe kana ngabone nsi ya weneri igo ya wenerete ashi igo Nyasaye itukulia chuma ine chumelia tukaroranga Nyasaye bono akarua roraka motunga mwanya bantu elinde akamobeka buno moteneneri elinde arinde birie anyare ko bagakubeka lakini ashige shie kebe omochaka no isate gatuira asuko gukwa mwanya bantu a broken world ensi yabunekanire ashingincho yobo sharia singincho yobo taigwera kwa mwanya bantu na shingincho yebibe bya mwanya bantu aseigo kero yomo akumera na no botongi bwa Nyasaye egetongo kinyashaye ya tongo twa somo bwika noye na kero kigere part of the network yobo amate obogo twirania go chashi obotongi bwa Nyasaye litukulia yaro twa tikire kotebanga eleso nyine ya kabira sekwoti na nigo to kwanera iro the blueprint for a better world bono nkoro kwa tulinga nonya bono kugwa kuri kwa bete ensenero ororo yogo semeria ensenero ororo eternity ye Nyasaye itu agotworoke igo to guchakira ashi kitabu gitu kya mariketa manene ga kurwa shi kitabu kya Abalawi 19 kebungo gya 18 igego tebanga tuirani gesiomba you shall not take vengeance nor bear any grudge against the children of your people ose kotuara a grudge asabana bon de bon sibabanto bain but you shall love your neighbor as yourself. I am the Lord. Na bomba na goteba wana banchani ase obuanchani bwaye asa mabera ya mange Nyasaye chinga kichonsi otwalira abantu abuba atwalira obwamate bwabene kegema amonere ashibyare byonsi kero koligerio mugano enoku koko gendo mugano onu koko gende kiare ge Ibrahim koko gende kiare ge Sara Isaka Yakobo nagati yabande igo tokororanga Nyasaye uligeti kwagacha na indi obwamate obwabunekire gati yaye na mwanya bantu obwamate obogotema koboroisia asubuya bono kulindinga noe nabo eyetali agokora ashingincho yokogokia gosogoteningia gose okorosi ubuya bwaye ni ichiamate chinkeigo gose mwanya bantu bakeigo ni chi family chiamonkeigo yaya ekero twabeire tukubwata ni bona Nyasaye na baigo twasese ni gwa monere igo tokoba ensemo y'omoroberio yo monene obene wokorongiya wokuira ni ubwamate buri bwasaregete twasome chumeria na baigo na gusanga amasisi ni waya amona abandi bono buna Nyasaye komotebi Ibrahim ashikitabu kia umuchakano 12 osome kibungo gya kabiri ne kia gatatu iga akomotebianga ningokore egesaku ekenene egesaku kyomuganda nabo iga motebinga ningo sisini nanda motebinga elietalia onindi kore ko bali nene aye ni gura abo go sisinya igo no gotebanga nabantu bonsi bensingima mbasisini weterasule nabanya sako motebia nade kene unokuligiria mariko niga sisini tuwe na unago sisini wa na banya arete ko ba ogo sisini go chia sabande igo abanchani una togo chake iliso ni ogo sisini woko ni go bono kogo chigocha wetera shege sagu ya Israeli na boigo na abuo maigaga yaye wetera asemasi oyura ache wetera ashege sagu ke bono kyomo Israeli egesa kweki Abraham wetera ase Nyasaye gotunga abantu begesa ku Israeli bono Nyasaye nigakorohisia na endo Omoroberio ashegesa ku gyonsi ensingima elinde airani abantu aba uchaserero monyene igo no gotebanga na ki asigo bono nkorosiare amachiko korosiare nchirako ba amachiko amangana ko baorokereria emeyega bako na koroisia na boigo ni bintu bako na kwenaria elinde bengane naro gosenchira yabo yo komenya buna baria ba sisini buna Nyasaye na barabugo babe ogo sisini wa gochia sabande boigo igona kigeko gera buno kuligereria no wanda e principe ye egendete gotukororo ndiri tukeri muna tugukwana iga bono gochaka tori lesson kero tuwaye ligeriga tuise ko ngende gitabu kya okunganya isate kibungo kia gatano na kabiri nigo tuguchaka kororanga bono Nyasaye oyo otagete kuirania abantu gocha sare na boigo Nyasaye otagete koroisie gesa kuike yasirire akira ni gocha sare
uyu nyasaye ogotegerera, the God who hears, nyasaye okuigwa, nyasaye ogotegerera. Kaginira okwana n'abantu bandi bakurigiriri bateba ng'omuntu nkikibona okwana waje kumubori ngwete ndo nagotete omuntu ogokani ase ng'encho yake ekiagara tagotegerete na tabwate naja yoko gotegerera tayara abantu mbere bakoraitiri off ase kenyuru bagoteba ng'omuntu utabwenereti, lakini ekero okurigiriria nyasaye re talibuna mwanya bantu nyasaye bwogotegera agoteba nga I have indeed seen the misery of my people in Egypt. Nekene agotenga nama na arorire uguchandeka kwa bana bane asinsi ya Misiri. Omana agotenga I have heard them crying out because of their slave drivers and I'm concerned about their suffering. Inga na iguri unakorenga n'abantu baroro bakuba suguma kurenseria bakuba chanda na iguri kerero kyabo ekiagera bakoriru koba abasumba. Na nyasaye tebanga bono tali goriuka I'm concerned about their suffering. Ninge chanderete owecha na arenge iri guchandeka kwabo. Ase emiaka chimienye. Inenga kientambe yokoganya. Kubwamano sukoligereria nga ekero chandegeti abantu bali bachandegete kigima lituko eliko irege kakwera. Echuma irege kakwera. Umutinyi bake emiaka emerongene. Aso umuntu miaka chiminye aso umuntu chandegeti iyini nga kientambe kubwamane keruga nyitinga ninki ndusi wasobosibwa obonabekiro nyasaye igakuriye iranga nairanie abantu baye na abarusi asense ya Misiri kurendo managoteba nga ase kiare nyuma ye kiare nigo bari igo bari gutiga ekiara ase kiare maega erinde banyare ko bakwagacha bakoroishini basenseria na kubwamono bakubagachira ensi yabo abantu abatari kumusasi manyasaye abantu bagusasi mimbe wekaro n'abantu bakubanyanyasa nganonye nabo abantu abakarigiriria abaisiraeli bagatanga koroka nanga nyasaye gakirete iye bagateba nga nyasaye ukirire sana emiaka chiminye wanchani kitongende etilesoni oguchandeka no wakera ina kora sense kero kinde nabo konyoranga wachandekire kwa mana koranga nyasaye ukirire igaba silent tamanyitinga ngiye okoreka na subugima bwao nyasaye gagoteba nga naigwete na orengeri yegesa kukia abaisiraeli buna bagenda ete guchandeka ase igonki kiabet nyasaye akeorokia erebweka in a very unique way akamorokera Musa unege tutu ke woko molero igaria siroro ase era unlikely ngumorai omuntu yomo otamiriwe okabe ogotebe kananga ni gakorindu na farao no munyaro ko farao ashinginje yuno matomuga no musabuchite lakini ngano ana bo muntu uyu uyuru murishe bono okugorokerwa na nyasaye nonye Musa okoroka nanga nigakwerondoria igakwengusanana tatagiti igabwate bitamero lakini nyasaye akamwemere makora nemere memitanga nyasaye akomoa niyo kumutumanga irane guchiaria asaba Israeli bakarinse ya Misiri nobotumwa atebenga nyasaye oigure na korora oguchandeka kwabo no gotebanga nyasaye cash ni gaba charity. In fact, igagotebanga ni gare ange gokore ngana gete ashinginchu ye condition yebale ashinginchu yoguchandeka kwabo ni gare kegima ange kegima nze gukwiri gitabu kia kitwarenge okunganya isato kibungu yeshi na moja nyasaye tali gotenenera agabu ogokonyari bagosome 16 na 17 ororenga na kinya sa kuchaka koroisi Omoroberio ye n'abantu baye na kubwama no butomu bwabe na bwa tali gotira agabu na hande tali nga agakoroisia Omoroberio asingenju yenseri yoka elinde atebenga bono ntagetinga mana bana batamekuru Misiri gorioka bachigochandeka yaya ase emiaka chimiaka totebenga emiaka yamo banyale ko bako bagari ensi ya Misiri uno manyiti aba ense buni tomenyete bantu mbachandegiti abanke bamenyirega abande gutubwa abande igorobachiti abantu kuna gucho bari abantu bari barachi tororokare baroshiri ensi iri bajagachiri banyiti ningiria se uguchandeka kwabo bakoroishia chinibo lakini mpako nyora ense muyini beyu nyashaka roranga abantu aba initial resistance nguchiere ko bororo
kurwa se Farao hagu kumingana kia banta abako genda rande na ubante n'ingiri ensi ngugo cha okore mirime bono nyasawa ne keli musangana ki they will be compensated for their years of hard labor. Kero ko some ke mungu ishi na moja egote banga, and I will make the Egyptians favorably disposed toward these people, so that when you leave you will not go empty-handed. Nyasawa bali yere gang ambali ku chiko soka kurwan se yibus we kabanyale ko nyore ngeri yebigali byabo nyuma y'emyaka yabo yo gucandeka nyasaka irari baga ryogo chakya a new kind of society asabandaba bakabeira basumba bono batalia basumba nainde ekyagera igata giti abandaba bamenye in a different way erinde banyale ko bakoroisia egisaku kiranyale ko bageko genderera talio ko genderera wuka na boyo kirabe viable yekwama egisaku kibwata matunda egisaku kibwata obwanzu bono nyasaye oroisirio Omoroberio negisaku eke nabo igo kechikoba omwekano asibisa ku bietana negisaku eke buna Abraham erinde na kero kinyale ko bage ko bogo sisinia ekyagara gyanyorero go sisiniwa kyabere kyo sisinia kurwa senya saamanyene nyasaye gangane tingo mwanchwa ekero wa sisiniwe ekero wa kira asare akoroisirio Omoroberio muya kwaro liru buya bwaye tali bwa menyere igona ko tebanga yenya saga nturinya saga nkonya igoriuka na ayo bugo sisinia gukia sigisa kukegwetana ini obugo sisinia gukia sabantu bande oyo no ro Omoroberio nyesa ekene nyasaye no yokwigwa tararuri baga momente asigo igo na bere byoro nyasaye ekero kumanyanga nyasaye na ruchu gucadeka kwa bantu baya shinshi bunabona mangana agendere tensigi ebintu bigokorekana nere buja kumanyanga nyasaye na tuigwetekerero yeito na amanyite buna togo candeka na amanyita isto wetera na kire buja kumanyanga ekene nyasaye na amanyita yo wetera asigo kero go somi gitabu kya Mathayo 22 kabungu gia sora sina saba mpaka 40 igono kwirania sigitabu kia okunganya 20 na kiyesere bona kuyabika asigo nyasaye bono buna twasomali twachakali tanganinga nkoro isiaro Omoroberio taliko barosiri Omoroberio ka yaya weikaba amachiko aba Omoroberio ngana kigo chikolindwa na kibabwenete gukora asigo amachiko 10 iganga bune constitution enchirinde ogo itaberana amangana gitabwenete gukorekana ekero kurigiriria buna nyasaye korosia a basis ya mangana agochigukwanira asensemeye ekene ngeringa nyasaye igarigitiko boria abantu bae nabo igo ekero kurigiriria engane yakuyibeka amori tangani eyene roburoso wegesa kuyeke kegochi koroisigo buna mone kero kurigiriria kanisa ne bwate constitution yaye ekogera abantu bamanyange kanisa ye eteiga nande tuanchire kero togoja toba tobwata niwe nature principle nabo igo amachiko noburoso wekanisa bono in this case yeto kwaniranga na ki nyasaye nkoro isiaro kubwata na ugotiana ni na mwanya bantu ngana kibono mwanya bantu gisa kuhikike ya kego jikomenya nga kigego jikoro kya ubwanchari bwa nyasaye no bwanchani gochia sabantu bande igona kigeko gero kurigereria nga it is little wonder that many nations with the Christian heritage have drawn the basis of their laws from these guiding principles na kigeko geranga nonye nichikanisa chobo kristonke gosuchi nyinge koranga barushirie oboroso bwaba samachikaya erinde bahoro kia bantu babona kibago chikomenya igomona abanjani ekero amangana ya kubikwamo ntobaisha kororanga talia yangencho na kiye kogeranya sa gototebia ngabona machikaya ikomia koba is a way of life ninchira yokomenya omubwikano ekera koteba ashike bungo gya 13 ashigita wike kyo okonganya 20 igago tebanga tuita you shall not murder tuita igono gotebanga na ki eyebwate samari egotebanga ebikore binde byonzi byo kunyanya sabantu igo birigetie kwengiya obogima gosokomenya kwa mwanya bantu kinde kyonzi okokora getari kirungu gucha suyumino igo kirigeti kwengiya obogima bwaye nabo igo ekero kurigereria nga aye gubwiganire tiama yatoganetio yomina amaya ekero umuntu ndachandegite ekero umuntu ndabwatu kugania buna wana gosomegita Patrick and Prophets page 308 ngobeka kera mangana yuyaga gotebanga na ki kero kinde no ene kero kwenda fungu 15 ige gotebanga tuibiro yomino
igono goteba ng'a yaragiriria nonyene kero ogokora oyomino koba omosomba nabo igo buna bono abanto bare korwana ekero barwana bari babu bairwa baoswa bairwa ense yabande erinde yanyara koba yagania ng'omonto oyo achakanirwe eshira achakanirwe rigori erinde agorwe nandairaniwe gochia sense yae igo bono ekero gosoma mariko nyasaye nkobaroiseria ari omoroberio ng'ana ki omonto tatwara advantage igoro y'omonto onde omonto tanyanyasa oyonde ase eng'encho ng'a ori tamanyete gose omonto onde igare omorewa ase okwegena gose okorora omonto otari monyankuru omonto oyo monyanyasa gose orora ng'a kero kende obokong'u bwanyorire omonto ogoteba ng'a bono ase eng'encho atabwate otherwise iga nonkomoikera abanchani nabo togwetebia kegima ng'ana ki intunto ria abanto ababe omobwekano onye gokorigereria ng'a aye toraita abanto baitire abanto buna bono tware go amang'ana amaye tware gokwana igoro yo omonto oyo omo abana baria abanyaroka bari babe bakoreretwe obosoria naende bakanyara koba bagoitwa amang'ana amabe kigima ekero okorigwa ateba ng'a inche ekanisa mambire ekanisa ngochi getindi gokora bobe naende kwarigereria ng'a tinda ng'entunde gwamana goteba ng'a ndoche ng'a kero kende mbuyande korende yeso kera kwanere igoro ya amachiko aya 10 yechi principle echi chikogera abanto abe egesaku ege chikomenya nobwamato obuya na mwanya bantu nabo igo mwerio bamenye buya na nyasaye igako yabeka maiso marore ng'ana ki nabera abe tokora the exact act echi chikotebwa ogoita korendo mana goteba Matayo 5:21 keri nakwana igoro aria ng'ana ki kero kinde birengere bietu ebinto bigo kong'usa ebinto bigo gosuguma kegima okori gintu na kero kindi nonye nogotakora egintu geri kwabwenete gokora omanyete tokwera ng'a kero kende ogokora nakuri woga nabora amanye egintu ngero omwene tokora okonya omonto gete tokora ng'a neki nekibe yeso yaerera kegima igo imagine yanko society ekenyoro ase togoteba ng'a amachiko aya 10 arengeteke ni very seriously na kero omonto are korigereria ng'a richiko rigote omenya buna koreng'ana richiko rigoteba egesaku eke igokebwata oboroso obuya nani igokiranyare koba gekoererani buya na onde bwensi orachange negesaku eke igakonyora obwanchani bwa nyasaye nabo iga ase eng'encho yiyo onyara korokia obwanchani bwa nyasaye na ase eng'encho yiyo onyara gocharia oyo mwabo naki gekogera bono togotebwa ng'a bono kwagutura omobwekano buna koreng'ana abanto ba nyasaye babwenete gokora na nyasaye omanyene ng'a kiakobeka abanto aba erinde banyare koba bakomenya buna koreng'ana ogwancha kware kore bono tigandwa amabaga abere iga ondo obwate chinseme chibire twakwanire okomenta intarachi gokwanera ng'a kiagokwanera igoro y'abasumba ng'a kiagokwanera igoro y'ababoraka chintakana nabo igo nabamenyi bakorwa ng'a foreigners intarachi enseme iyo batango star section kobwata okomenta taeke emwe iga okay ntoli kwigora igo kwigorera ebwe konyigotete komenta okay bono kogenderete bono ensemo yinde nyasaye buna twatikire goteba nkorware enchira abantu baye babwenete komenya buna bagochikorokia obwanchani bwaye gochiase ebisaku binde bono ensemo eye bono egetabu giokong'anya 23 togenda ng'ekebungo gia kianda mboto muki ujumbe kinyasa bwate gochiase agesaku gia Isiraeli igaiga twatebire ng'a twasomire kuruguru ng'a nyasaye otomire Musa na Musa ochire goika ense ya Misiri ndeganka yokogenda kwa Musa nokoigwera eriogiria nyasaye kogenda koira obotomwa ng'a nyasaye nacharitie abantu aba nabo igo narange kobasibora abarusia ase ense eyo tari abarusi rioka ekera abaikiri oro namaete buna bakomenya nero orabe gakobara bona ase ekebungo gia kianda okong'anya 23 egoteba ng'ana ki also you shall not oppress a stranger for you know the heart of a stranger because you are strangers in the land of Egypt ng'a tobaisa gokorera omoeti tomokorera bubi omonto naro otamanyiti omonto ogoroke strange otamanyiti lakini okweta omonto nabagoeta kero kendo orore ng'a takamanyiti omokorere bubi oteba ng'a inu mwensi mwachandire
bona singinjo mwachandire nkagerete nga mwasomire mwanyarire koba mukumanyang'ana kiuguchandika gokorokana tubaisa gokorera bono omonto onde bobe nyasaye ngokwanare n'abana ba Isiraeli yomitasi kamyuti esimu yao ngokwanare n'abana ba Isiraeli okonyara koba okubatebya buna korengana babwenete komenya ase ensiye ekero akobarusia ase ensiye y'obusumba bono igakobatebiga buna abasibwa basibwiru bwango iga abaisiraeli mbamanyite oguchandikana kigokorokana mbamanyite ng'a ekero omonto akogotumika bubi nakiekorokana mbamanyite ng'a ekero abanto bakobasiriria nakiekorokana ekiagera bachandikire na ekero bakona gochingira ogosiboro kwabo nyasaye igechanderete ng'a abanto abati banyara kweba ase barure ng'a nakiekorokana ekero omonto yani omonto agwanchiriria okobeka ensemo ng'a tobweneti orora abande nabeng'encho gokobua nabo igo nyasaye agakora kirinchira erinde gotoria abantu aba kebungo gya 14 buna ogenderete bona asing'encho yeyu nyasaye akaroisia omoroberio akaroisia omoyega bwokoinyora buna abana ba Isiraeli baranyare gukwana omugano obo buna bachandiki omugano yo omoroberio yakanyorokanga egintu kenge ng'ogwetira igunga pass over buna korengana egekore gyokoinyora amang'ana akorekanire ekebungo gya 14 gyatebanga with a mighty hand the Lord brought us out of Egypt, out of the land of slavery erinde banyara kwinyuranga guhitira asoko bako kwa nyasaye wechinguru akabarusha ensi ya Misiri asinseria y'obusumba ensi y'obutumwa bono ng'anonye nabo keroko ngenda bono 22 kung'anya togendete gosoma kebungo gya 21 na 23 ekero okorigereria ng'a okuinyora oko naki kwarenga okweng'encho gocha ase abanto aba ng'ana ki babwenete gokorera abanto baria bachaire ase ekenyoro ase obwamate ase eamate baminyete ng'aki abanto aba babwenete kobakorera abanchani omanyeti nkoro ya mwenya abanto ning'airereri abanto aba nyuma kibairwe amachiko 10 na Musa nabo igo banyare ko bakoira chingaki chinyinge na nyasaye nabo igo Musa kaimuka mono gakwa machingo ngona kuira chingaki na nyasaye na komweresa mononga ngaki agende abwenete kogenda elinda tebya baishina ke bwenete komenya akagenderera komwa omoroberio akagenderera komwa instructions amoro kereriwa ngana kibago chikoroisia omoroberio bwa madhabahu nyasaye akaruchi chapter 3 chiamachiko igoro yamang'ana acho buna babwenete kokorera abantu barabasomba by the way chi chapter 3 chingima nyasaye akurwa erinde kwegeria abantu abanga ng'aki babwenete godil nabasomba igona bakorora hangana engana yarengene nekigima nyasaye akwiri chapter 3 chingima gotebia abaisiraeli ng'a omonto kararete buno omusomba omonto kara akorere egasi abwasi mogochibuna omusomba omonto kara amachiko arengete buna abantu bakonyora oboremo bori bagochikonyora property kindi yonse bagochikogora akaba amachiko ng'ana kiobwente konyora ekiagera aya namachiko yokomenya gwakera rituko amachiko abotambe njira tomenyete erinde akaroisia noe nomoroberio ng'a ekera abantu bachire mwagosanire omonto irurwe ekigambero ng'a kiabwenete konacherwa ekina ng'a kiabwenete kwegwa oboronge ekiagera abantu abange kero nyasaye tosesenirie twarura aria ntware kwenyara bono abo tokunyara kora noe nakagundo nyasaye okoha amachiko ng'a aye buna omonto oye ng'a kiobwenete komenya prominent among these laws igo yare gokwanera mono kobwa mono ng'ana ki abantu bari momenyete komo abantu bamino fellow citizens ase egage ni mogochikogenda ng'aki mogochikomenya n'abantu aba bono mwetanaine aba mwarure asamo n'abantu bande banyoreirwe abo n'abantu ase mogochikomenya abantu bari isiko babaetanaine nakobwa mono bari bachandegete ng'aki mogochikobakorera nyasaye akaba amachiko abantu aba mbabwenete koba exploited mbabwenete gochandwa igo baetu egintu ikung'a rights obosi oboronge bwogoikere ndagera
ase enchera ya bene ya maskani tali enchera yoko tanga wesia no musombo kwa murutira na matoli erindo oli bune sese kurunzo mugaro buno oli orasaro yaja enchera ya maskani buna abantu babwenete go deal n'abasomba nabo igo umana goteba endagera rende yare gutigara akaba amachiko endagere gutigara aso mugondo ngakie bwenete kuirwa abantu baise gutuka nga bakire abantu bebisaku bamenyira asigati ino ngakimo bwenete kubakorera asiraro komenya bakabona bakuruka nga no momenyi yoka nonye kwiboro iruro para no momenyi enchira nera abantu apabwente ko baturited nyasaka ba amachiko bona banjente to kolera Bw'ense Engiya ki even today some seem to forget the important moral principles found here regarding the treatment of others nganonye buna to kwana bono iga abantu abanke gusabantu bake barorokanire kweba ebintu amachikaya iguru agotokaga iguru ngana kitobwenete ko bakorera abandi aye no bwata somenyete omuntu naro gotegemete naro kwendagera kwagorira oporimo muntu naro uguritie nurigete muntu naro urigete ngakyo gokorera abantu aba asomenyete omuntu naro tabwatie ndagera ekero ko muirire indagera ngakyo godiri no muntu uyo omuntu naro ore less fortunate ngakyo ko mokorera. What memory in your experience makes you more compassionate and concerned about the suffering or injustice of others? Nkyo kunyora kwaroranga gyakumusirike gima paka ukorera abantu buja bali bacandikita ashekinyuma abantu bali bakumigwa kigima abantu bali bagucandwa taragenda nsemo yokurwa ngobwatelingana nsemi batango sta 6 mwana. I think Hello. Mungnashka. Ndiamono. Yomula serese nonye tiyebwa time iguli dingana lyankunire. Obatebanga timo wesa okolera abamenyi bobe. Abamenyi bali bamenye tase muri. Mona abamenyi asense moyo maninga abamenyi na bakolera tibisyo. Na bakogera mwakina. Enda abamenyi na wara goteneki abamenyi na kero gokolera abamenyi bobe. Na ino mwinyi ore buna uri mwalinge misiri. Kuna mwali gokolera bobe. Nungu je mwali koyi. Nakiye ko rinya sai ga gwitu bobe singi chumwana ko kolera bobe abana bayisire bakorera tubobe pakachayunga abana bamenyi kibayisire pakatiringi bichisike bakakora imirimo paka nyasaka izuguru igonga bono night munye nyasa iguru bororo nero batebiringa timo bayise kuchiko nayi ko korera buni bintu birimo akorera tumisire tigire night bono toleterai undi Bw'ense omenyete bo antombali mbugate bo urigete antombali ngekero ko sikwalo sigindagera iga usikwanya nyine ngo kukomera ko kuma rusibye birenge era nabya kolia anyine mwali ebintu ebyana bana baguse ne family yawo no mamenyi gusino mukoli mirimo mwayi gucyabo no mamenyi ne renkyara kwane gai ga gusa guciko comment ibintu nani no comment uyu no mamenyi mutige muri ko yabo comment yayi muri ko ibintu kyego simwa mungo bolimo igoro igi koge chikumono enseignement ni Saudi tongete na ende nsini ya nyasai n'abantu bonse barona abanyasai naje no iguru nyasai na bunu diaro nyasai ensi diere yaje buniru naje bunire yaje igonga nyasai atake tomenye iko toligere lipaka mwana bagia bataka barase tuli igona kike ko tebanga amachiko nyasai nara begete ituburereria kuna bona Kenya yitu for example tuise kuyegira ligere ke member of parliament igo bakura bantamalimu tinkona member usabanta baba nene boka bakuru umuntu asaka protocol ngantara agacha ka protocol uchumu nyomboro ruagacha okubura kugambe kino kuchukuna unega tikete ni class nyasa itai bwiti bweta ikoko kibuya iyo ngatulike abantu ba mintonga nyuko korero umuntu ndi Bw'ense bubi kwenye kuroche kendi gyose roche ngokale ko umuntu bubi be careful na unatomenya tse ibona una umuntu yo tobegaiga umuntu unakali ko kumbe akoseri abantu ke ise yara ruchina nabaye niyayi tiga nyasa inarigire tukuruguru namaitenga kikekora arahakan ikonga iguru tiri kweko etero to kwa bintu bibi kuna tu abatu amanyire tulinde mono ntonyoragana
tikina kwana mbiya mano mongna haska ndicho mbiya mano enseme yige bugata mangana mange una to kolera bande mbiya mano kigima na ekero kuligera no enchira tumanyite igo kuligera kwanyoranga abantu baliyo gokonya kero kene baliyo manyite ngaba mbache bankonya gintu giti gokoranga oyo tabuati ngakiocha go turatigana no abantu bali bakarenga membership era bono nabatu kwanira na abatororo abantu manyite ntu ari kunyara kugora no nyena kaginga ari Kenya lakini rero umuntu agosobwate ngatigana ararosi adorantume echukukuru umuntu ngaki amangana yago tokonya oyo muntu ngoyo le komenta Hello. Yunis Mandere Yamano. Inje gonale pora bodi jenga ga baisa una bare ko genda siba jeje ya tanani. Murani go ko nyanga go bare ko nyebisa go ibya lengo buni ya saba tigete. Igaba ko rwane seji ba baita ba yenseja. Are de naenda babenya ba ko twara babenya ba ko ko bobe. Bamenyi gire nanda ba lengo ba wezo na ba munisi. Mbiya mano nanda edo ko butolera abu mbiya mana asiri boli riao bono ntura kwanera akero baikire Misiri obono boroso bwo kobe kwanga ekero bara ikororo bakunyora abantu bamenyeto na barabu bali bamenyete nabwo bali abanyene bakurwaria mbanyora abana no na benshi yirinde rero netwara abantu kiarango chitore gosoma gochimutu ngaki bago chikubakorera bono rero engero tu kwana ng'abantu aba turatiga bali bakamenyeto aba bahago konyo kurwa ngaki bamwente go behave ngaki bago chikoroka na abantu bande inere kirenga gitu litukuliara ningaringa to kirera bumbi yamano kegima yoyo mto Hello. Moragwa. Yo mto moragwa Biyamano moraria ekurate yo kumia kwa rurese igoro yeleseni tuegeire kurumambia muna nakitogwene to konya na indi nakitogwene to gutiga kuriana ni abantu nakitogwene to kurinda abantu nakitogwene to kurageria abataka ekera orige to muntu buo igango umwana umukuragira komo emesa abantu abange igo bakoira abari kuko babasomba nanye no musomba no ikomo endagira oko mubeke mese kando turi kumubeka mese eri yao mukuragira mo nabana bawo amaye no kumutenga no muri kubera gucyari ekikoni usebera gukisi gukie kando to basi gutache mese ekine ky'abantu baito tubwate service tutangeti abaminto utangeti nyagetori yo mino moino mori amo como gosoka bwata abageni no maye to yogo chika turi go chiko oriondo utari kwenyara igo go chiko orio kwenyara togende buna igoro yebigeni ibi abageni ngoja bare mu kibuo ugo go chika nyagetori ubwate orio go chabuyo bwekete none yange ngiya orionde omundo utabwate none yanga como chika amo chanyaki chemwao ayo monaro lirasande gali Kenya ayo mamo gani oyo tabwatie yanga chemwao kwabangira abageni aruge sieri amaeno okumwene rigesieri abasomba kumwene ise na ebera bujatu wende karansaga kaki abana banyasaye ereze ni atorokiri ngana kitogwene tekoba abantu bamwanje nyasaye to anto toranja abaminto tomaye kumwanje nyasaye kakinje naye oyo igweteri ogeri ebori nkegocha gira gotanga toso umuchuria oyo igoro kusudi no korianani no koriana ni umutaka kwa munene ryo bolemo bose no kori no abana jintakane ndagira bakori bose no kotakonyo yo mino munabona tubwate yanga nyomba kiraire tubwate kama kiraire tuangira konya seito ari munabona tutikete noroche neibasi munabali kokorole amina mbiya mano mtomora asante sana kimwa kwanire bano mwami udikishimi na lituragenda asante sana ono ntagete oyo mtotara comment yekera ndochu comment nchirega ibere mentaka ngana kamo ekero togenda etego kwana ninga bono tomeche ashintwe tuamanyiro bobe buna bagokorekana intumba na gito bwena eta bono komenya kiara tuigura mangana nya shango kwana are na intubuna kwana na Abaisiraeli ngakiba bwena eta guchikomenya ashe gati y'abantu bande ngakito bwena eta komenya gati y'abantu bande bono ekero ashinge nchubushali bwakorekanire ashinge nchabantu banyarire ko bakwegimeria ashinge ncho omuntu atagete koroka nanga bwigotiriere bwike nyashaka ro Omoroberio
akanyara koba ogotebia abana ba Isiraeli nga babwenete kurwa erinde ikegancho gechigutuka abanta b'Omoroberio oro buna Nyasaye oyu b'Omoroberio getuke enchere tuke abanta aba bakuragirwa abakristo abange kero tokwana igonde nsemo ya Jumatano wale bakubwatia matuge okwana ya second tithing yani etaishi ya kabere abakristo abange mbamanyete na nkubwati bara instructions ya megeriwa una korengana yo kuirani etaishi kubwa mona abange bagosoma igitabo kya Malaka ishoteke mungo gyekomi batumeke formula nyororo kigima abegini abange bagote abange ya mwiguru ye 10 yokonyora kwawo erinde nyare ko bage komenta emirimo yo manene chinguru nabo igo ko yerandi nchiri chinsemo chunshi bono etaishiye ige kobe kwa sechi kanisa kubwa mono ebwate strict guidelines amachika bene kingmanga na kietaisi ebwene to gutumeka ase kubwa mono kerenge kenene no go support the direct ministry in evangelism ngana kilingana lyo monana likogenda nabantu bali bakora emirimo se conference ya kanisa echi elinde banyare ko bagwikira abande na barabwo ile chinga kitia bene kingma go wikira korandi nchiri bone gitabu gya okwiranira kwa machiku 14 nande Nyasaye ngukwana n'abantu baje ngana kibono babwenete bono koroisia amangana ye okurwe woko chinga chinde okote mwangolinga igotokorengereria nga sukurwe nsemo yetu ye 10 nga igotwakurire nsemo yetu twakurire ryoka nga iye isanire kolende ashigitabu yokuiranira 14 kibungo 22 mpaka 29 na anda megeri bonaro ro amorokere bonara rure guchi asaba Israeli inga enseme ye kumikuru starting point iga na se kwabe kali runse on your marks ekiagara turagenda ensemo ya kabiri ebono ekero kuna gosoma mpaka 29 nkonyorone nga omu Israeli bwa matukaria iga amenyete na kurwa korengana nenchira Abalawi amachiko ya Abalawi abegete nga kero kinde ekero korora igare kurugati eyemo igoro ya inye gose yemo igoro ya isatu yokonyora kwa yaso mwako ya semiremo asemiremo ya Nyasaye erinde enyare ko bakego segeta abantu barenge abakwani nemengana koreka na shekaru naboigo na okonya nabataka enchirinde ingense mo ya 10 njarenge koligiriri gwanga echikorenda amangana abakwani naboigo ne karu naboigo na okonya bataka yaya igo bare ko jebeke nsemo erinde barukurwe ukondo wa kabiri okorwe ukondo wetani ensemo ya 10 erinde kwanyara kokora enseme tigaliti ekaraman alikia bange bago soma na ukwanira ringaneri igagoteba ego bakoteba nga kerokinde ekero kurigirirya nga abaiti kusaba menyi bamenyeta shegati yino abare chintakana ababuraka igo kerokinde bako ba supported netaishi ya kabiri na kubwa mono ekero kurigirirya emirimo ya kolirwe na ligesa lya tokiri gwetera se support ye kurwewa Nyasaye igakurwira nga nanyare ko bagakuba sisenia kubwa mono ase enserie enyiba kokenda omana gotenga but they were not to take that blessing for granted or forget those who were not so blessed ngambali mbabwene etabono kuirango gusisini nguko nga ne kwego soligo twechiche elinde bebe bali batara asisiniwa mbabwene etakuligiriria nga nawe basisiniwe abantu mbale batara asisiniwa na kibago konyo asemyake kubwatia ensemeye yokogesa yerigesa kwabo liabo igo yare koretwa ashikaru elinde yanyara ko bakigosango kurwa ashikaru wali tali nguko je bagakuruwo yakaretirwe kero umuntu yereta ashikaru elinde yaba kukuruwo roro elinde kera omwako gatatu igo yarenge omwaka bukoligiriria ngana kyabanta abagukigosanga amasese ni wabo ne community yabo barabwa abanyena abantu babaitana inabwasi bamenyete ase engake igo bare gotware ngento wagatebanga guchingira kwerigesa nabo igo ase bare kurigireria mono abantu bari bara have overlooked abantu bari batali kurigireria gwase kinyuro abantu bari bebirwe erinde gitabo gyo kwirana kwa machigo shina stike bungo shina mi Deuteronomy yatebanga you shall give it to the Levite igo rabego como Omolawi the foreigner omobenyi the fatherless abatabuatia baise and the widow no muboraka so that they may eat in your towns and be satisfied. Kebungo ye komina kabere. Erinda bantaba abwase omanyete baragere rororo naboigo nabara ubayigo tuwe bose baisaneke. Aina machika ne Nyasaye koba.
igokoreng'ana no gochika kwa Nyasaye at least ensemo nerororo y'Abaisiraeli bare kurwa yarenge kurigereria iguru y'ebitoki na kubwa mono gokonya kwa maiso marore ase bari baganetie tigansome kinyamore konte winga to those who most needed it engane inenene kigima chinga kieche kero tukurwa titoli kurwa ase bari baganeti mono igo tukurwa rigereria nonye kero obobe bwakorekanire nonye kero abantu banyorire obobe okonyanga bari babwate bara komentirwa omuntu ori otaganeti ogokonyo na guchi nero ogokonyo mono oyoganeti ogokonyo ombibwa einimbu ya mwenya bantu bono Nyasaka ro ishirichiko akabatebia ngabono korengana nenchira ebirengereri by'abantu enchira bigokorekana buna korengana banyarire ko bagwetera amakongu buna korengana baombiri na barau banyako bakunyuranga abantu mbaroro baganetie lakini kubwa mono ogokonya kwaho kwe to those who most need it abantu mbaro babwato kogani mono abo batari goikirwa bono tukurigani ntutweka na embari banyarire kugora no mugati umuntu naruta nyare kugora no na machu kunyuka umuntu utari goikirwa ringana ryo mweli rinde ndu na ndama bagabere mana kogenda nsemo yo mweli korengana na machikanya sai igetabu ikigokonyora ribaka ogendo some igetabu yokwirana kwa machiko 26 osome gwansire kemuge gitangani mpaka 11 bono niki Nyasaye tebaga nga kitubwenete na kitubwenete gokora amang'ana aya intu abanyene kobwa monekero tukubarigiriria mbwa mata kitubwenete gutwara na baria babwate okogani ringana ryo mwelio erindo bate star 6 asingenje yeyo nyuma yokurwe woko mbabwato umwaka uri kurukwa we Jubilee ekero Abaisiraeli bale kumerana buna omuntu kakinero goteba ngantu bwate celebration tukukumerana n'abantu bonsi abantu balia batabwate enka bakoruka ngansobo igo bale kuganya ashe enka kiye gali asomuchi uri bono ashenseria y'omwando igo bamanyete nga Jubilee yarenge gento kingenjo kegima by the way Nyasaye namanyete inse yobora ibwayo shwa Nyasaye na aruchinga engana nere yajandira abantu mpaka bona tukwana ngekuruku yoboremo abantu abange baitirwa sengenjo yoboremo abantu igo baita ina sengenjo yoboremo nabo igo no ina abayibuire na ngino yomo igo baita ina sengenjo yoboremo igo bono Yoshua ekera akura hwana Nyasaye akomotinga moko genda alikanani nimanyetinga abantu mbare merwe diganta benga Nyasaye na manyetinga funa chinga kichiko na gusuka abantu mbali yenibo nabo igo abantu mbali giribaga nabo igo nebintu bakwenyorera kubwa mono asogotwara oboremo nabali bagochikonya maremo asinginjo batabwati ogosoboremo borase amaboko amake y'abantu mayete gintu gerego kagara kwoni oboremo ogonyoranga emechando ya chire family difficulties kwanyoranga umuntu urwarire the only thing obwatoko ni umuntu yakonyeke noboremo no bware ngo bwe milioni yamo kwateba ngano ene mia yamo onge no ene mia yamo yuka irinde nyare koba nkonyora chibesha echingo konyera umuntu oyo urwarire ikabanchani ekero kurigereria na hende ntobwata pwa choices uno muntu akoranga ororire nyarebe na bwatigari otebanga na injita gete ko ni burimo ingora kagari buna nyarebe pwa choices yo gochoro kube lakini no nabo ntobwate mise fortune simintombire birabe ogeshekebe biragere abantu bali bobwato burimo baboni abande baonia asho kwenyorera kwekeregeke nabande baoninga gaki at least totware robo moyo kurinde gintu ngeringana ki abantu aba ekiare kiguchuja motu ngiriguchikonyora uburimo asingincho yobokongu ekiare kianyorete gabonde mish asego Nyasaka ro ishari chibu naringo soma rinde tokure roro asigitabu ge Abalawi 25-23 Nyasaye akarugo chikagatebanga land must not be sold permanently nga obore motibo nyara koni wa mishi obore mo mbonyara ko baboko ni wa mishi cherelio gatebanga mishi na mirere nga ayekwoni ri obore mo
Asing Engiya because land is mine and you reside in my land as foreigners and strangers. Nyasaga batebyanga timoko bonya misi mirere na mirere ekiagera oburemo no bwane inuna abamenyi momenyeta so oburemo bwane una abamenyi and strangers abantu abaiti ekine gitabu kya Abalawi 25 kebungo ge 23 igabanchani at no point abantaba barekonya igo Nyasaye asogochika kwaye asokonyora a solution richibu atebetenga oburimo mboni gumis. Instead igare gotebanga land will be sold only until the next year of Jubilee. Ngonyo montore konyo oburimo igare konya mbake kero umwaka olibwe Jubilee ya ikire kero ya ikire riro lya bantu bachinka bono yobwato oburimo baonetie ugirane lyo monyene ikiagera tokoni gwetania abo erinde omuntu yanyore oburimo obo aonetie nande bwirane gochase family nabo igo engakiye na lyo oburimo bwaonetie kubono bokwiraniwa gochaso yonetie gose omuntu nde bwensi ole moyo bwe amate yoyonetie asichinga kicho igo Nyasaye igategete kwinyuria abantu ngana ki obwamate bwaye na barabo na taligo lyoka obwamate bwa abantu aba n'abantu bande abantu nyekero gosoma igitabu gya Patriarchs and Prophets page 534 nigo kego tebaiga. The regulations that God established were designed to promote social equality. Inga amachikanya sa abegete enkurikiro amachikaya Omoroberio Bw'ense nigo orengororo ayobegete Asing Engiya okorete nginga social equality okorenga no wanche gote ya shekinyoro omana gotenga the provisions of the sabbatical year and the Jubilee would in great measure set right that which during the interval had gone wrong in the social and the political economy of the nation. Inga omwako we Jubilee omwako we sabato bare goteba bono baganyete kigima iguringe in a great measure kurungiya amangana aliasa lekire amangana achire bogeka asi abantu bamenyete na kubwamara buro konyoranga abagambigete bayiriro obugambi nga kiyo bawuneria abandi omwaka we Jubilee buno guika no mwaka abantu bare kogoka igaso bwingi kibungo kya amangana ebiro ya kabere sarasini na siteke bungo kya 21 Second Chronicles 36 verse 21 ekero kuligireria abantu bono mba manyite mbarenge very sure ngana kya mangana yale gokorwa na kubwamono ngana ki ebyare bigochiko bwati gochomotwe vitali no bwen no vitali no bomayenga ngaki amangana gochiko korwa lakini Nyasaye na rweto Omoroberio bono ntagete gukora na kote bangana kinga no enabo abantu aba banke ekero bale kuligireri chikolie Nyasaye igo bale wanchera nangekene Nyasaye ni garweto Omoroberio bwenete na abana ba Nyasaye mbabwenete komenya bona buno mu Isiraeli okimoika yani buna bono oyo oligireti kogenda Kanani tali Kanani yensiye kolende bono Kanani eri Yesu agochigotwiraniria ngote bariga ngaki obwenete komenya ekero gendete kuyariga ni kogenda ensiria ngaki obwenete komenya na abamate bawo ekero ogendete kuyariga ni kogenda iguru ekiagera nero to bwenete kogenda onye kweginete na eno urinchira kogenda komoro monene ngaki obwenete komenya asinsi na rureri baga batango bono sta 6 ya sense mende tutakwanera gusubwato komenta na ndobo mwenge erinde tonyore amabaga mbye mano. Hello. Waso irembeo nande ko kwe mute aya bono igotoreire chi comment bwango sana naranga drusira la temo kwa kwe mute mandere kwe mute okay bono batango star 6 bija ili moment Hello. Mwaba bwanga ke kiera tindi go chinarunga kinyinge mbiye mono genderera kur Minnesota Mbiya mano muraria wana eresa ni na wego kuna kisa ya chinyinge oyo ningo kwanza ukwana oningo aitena arutu mbiya mono mtorutu gendera mono
Bono njenari kurarengereria korua una ya tochakera korua iga asemo korugura ria aso okonganya isate ibungu bitano na bibiri una nyasa rocha ba Israeli batandege tenga na bamanye tobororo bwe to bogo toka kero abantu bakonya bakorera abandi bobe bono asande nare iga yare bateba bamenyi n'abataka babura kati ntakana ande yare siruna gwato tebigo sabende onene kero tebare kurwati semo ya ikomi na gojamo ko kuliera amo ko bano mogoko bono asande nare kubolinga yare bateba iganga ase okonganya ameronge vere na moi bungo vere na bitatu itanganya magano motuga yare batebanga nyasaye nere oko akanege siumba bono aiga se yare bateba aba Israeli nyasaye nabaete amachika ao ayanda ari bari bakorera abandi bubengegere bacha gucanda naye n'abamenyi nonye n'undi bwensi bono inonye umuntu okorusirie lino naye kwamurusie lino gose elisa ase eliso ng'anonya n'obogima ase obogima bono amang'ana aya iga arenge buya bono gose ng'aki arenge ekiagera nyasaye orwete naende amang'ana ayo bono kimanyetie una engente yaye ng'ang'aki ari kobakonya amang'ana ayegere erinde abakonye abantu mbabasobokibo otanda nonya mbali bande bare batari kwenyara naende ntwanyora ng'amachikaya ikomi na bayande nyasaye ng'ete esirikali egokorera abande egere bari bagochanda abande erinde nabo bagakonya bono ayekera yarenge wanerina ase erina elisa ase elisa ng'aki yarenge mang'ana aya mbiyo manonde na bakwiraneria kwiraneria uri gose nkomento uri nale kwiraneria ng'aki engaki eria karerende riria nyasaye na baombekie ebinto byare gokoreka na barikorubibaga byakoreka lakini bono goetera ase Yesu Kristo bono obwanchani bwaye boro bwogokumia igagototebi ng'ana intwe goika tobotware titokonyara kuba togwakana egesiomba ng'anyara bonkora ibega ninche tigamokorera iga gosonya tie riso ninche tigamwate nche nabona arora ikorete ng'a ase engaki ya bono ya Yesu nobwanchani ntogwenera ti gwakana gesiomba mbiyo mono nande tutarakora enseme iyo nde nabwato kwiraneria akomwiraneria Hello. ewe mtaska Nari kwiraneria mutima etuse mumeridika ne moisa nikirine diswali lirutu aboria ninkeneke ona komenta keke bona bwata igo mana komento de naro kumwiraneria tutaraenda komenta. Okay, mbiyo mono bono enchiranere amachika arenge igintu ayaku nga personal injury laws enchirende gokonyora nga onye una yate betu gokonyora nga omuntu okorira amamocho ono nda getabu kiukwirane ikomi na kiareshi na moche gogotebi nga bare gotebi nga tobeso korokia mabera life for life onyo obogima bwarusi go bwari kokanye obogima nene lesson nerende engao turaje gosoma ka eki gekogera amachika yare ngororo na so korigereria nga onyo obogima bwarusiriwe goiko obogima boganibwe erinde bwakanege siomba kyobogima obo na kigekogera asing'encho obogima mwanya bantu twabwenetu gukwa omwari oye Yesu agacha gukwa
ashinginjo yaganeti obogima bw'omuntu gokwa atukwire Yesu agatukwira buno omwana onyasaye keragita agati k'obonyasaye bwonsi agatukwira erinde toboriwe na korwabwe kero togochaka omochakano bono twegere echuma eria ekero Adamu na Hawa basaritie bono basaririe obwamate bwaba na Nyasaye goika yare kogania obogima bonyare koba bogoitwa bogosiri amanyinga iteke erinde Adamu ache koboriwa nine leso niende timaiti gosebona abo twigwanane ya mono ya kwaterire iye kiagera Yesu ere bono amang'ana riosi Yesu obogoretie naende bono nabwate nero obwate kina gocha kunachera onde bwensi nero omanyete ng'a nakie kina kianyarebe keng'ana igo mbuya mono ekiagera naende Yesu amanyete ng'a oyomo moti nabo naende aranga amaonchoke erinde arorokomota kwaye lakini rende ngakiyero oyarengera asima naende yarenge enkomo bono Yesu otworokirie obwanchani naende nare koboria omosamaria oyo toroche korwariki morochere oikeranirie amachikari abere ng'a bwancha Nyasaye nenkoro yawe yonsi omoyo nechisaini chiao nobwancha nomoisangio bono tutamanyeti ng'a nonde nere nabo aranyare okora muna omosamaria oyo bono orarisiko obekire korwa echarataria obwate amabere amange akare kwabusa omonto anyora para bono inere egotworokire ende enchibite enyare korambigwa eri ya Nyasaye oyo obwanchani bori twanyorete ase Mathayo erio 22 naende okobori nare koraboria mumanye koiraneri bono ritanga ning'o bono tokoranja Nyasaye gose noyo ominto kiagera Mathayo egoteba ng'a amachiko yarara kabere onye ntoranja Nyasaye notikwancha oyo omino bori mbuya mono tokwira ni buna tokona komento mong'ina ska komento kwareng tigamoiraneri tigo mong'ina ska ramenta bono mana gocha soyo mito na itoraenda no Omoroberio toende bono geneli jona recommend gento gari ngoro ya singu ya wateba ng'a omonto ekera akabesire omonto echubiri ngoro ya chubiri ekero omonto akaringe korinegwa aeire omonto gose omwateire oborimo bwaye gose omoire oborimo bwaye okomboire bono ekero chubiri yagaikire nagoika chubiri yani emiaka 50 koyaikire nonye konye deni itiraera gose nonye koye yaerire k'emiaka 50 yaikire okoiranirie omanyano erio oborimo gwokomoa igo ng'anere mbari gopinga chubirika yaikire ine yareko neshere nene chubirika yaikire abantu bakoiranirwa abasibo bagosiborwa abantu bari barietwa amadeni bakoego bakoiranirwa iyo yarenge gintu kyokoiranirwa kyokoba muno gosonsorana bana Baisiraeli bagakiramo egere barigirira ng'aitwa mocherete ng'aitwa koreire ng'agigose twariana niri ng'aibari kwirigarisia bono naintuge mwikaine buna mosio engaki togwenete kwiriga nyuma intwekera utokonde gose asemesa usekero kumurwira Nyasaye naintuguika tumutwiriga ligitwerore na inki gose namocheri Nyasaye gusekero kero tumwari bomwaka nabo gwenirete kwirigiria ngakindi yonsi na inkekenene nakina uwamate bwana Nyasaye na tuwabeira so mwako gose nituke yisibikiri ibonga bono chubiri bya rekiri myaka 50 abantu baicamo bagosonsorana bakumirana Nyasaye bakwiraniria abantu ase bagirwe bakwiraniria abantu bakwiraniria abantu bamamadini akikina komenta ntibi mbuya mono mong'ina ska kero ngona gukine na bondoche abasongo bagocha Kenya mwaba umerete inwe kero bakugura oboremo igo baire emyaka gete bari kugura oboremo eri emyaka yeko era tukugura oboremo gwetania emyaka iyo nigo na ebina bigenda togote omonto gwagore oboremo for 99 years emyaka ende gochia bono yaikirenga kyakoboirani ensi ye tomenyete nebwate nchira na kiego era no ensi ye tomenyete gaiga Michael turi kugura oboremo mishinga no
bwa omishi enchira nira babegeta machiko igo kero kende ine enchira tokona kwegera na kire byanga na intuna abana funsi tuli tuna kwegera kera chingaki buya mono mndona bore tiali nga kingo to bwene to wancha litanga ni na kiamali kako gotebya timonye tinga nga kiayo koyanyora kulinde Bibilia nige kweresa yoko yo mintonko mora wangu kwana kwali enare ko kwana zoro ya yo minta bori biyanga nga toko nyara toko tangana gwanja nyasaye bana tumanya gwanjo yo mino amaene okura tangana gwanjo yo mino omaye ko mwanja nyasaye na ende nabo mogenia baje mwao yo mina je mwao omorine kegento ori nyasaye kwalina omogeni ori nyasaye kwagenia iga bana ba nyasaye erigerelinga ekieke mokiabo ogekorore muno gwanja kwa nyasaye onye to mwanje tiaye oyoro yo minoriro ryo tokonyarako mwanja nyasaye biya mono mtomora wa ade ngobwa to komenta lakini ndagete ko gotebi kero kende gento kire kenga ko bwa kelio manyete chinga kijinde na boto ko beka nembu ya mwanya bantu ko beka nganki ke bwenete guchaka ngobwente gwancha litangani lakini bibilia na era sete mono una kolengana teri uniform nga enchera nere gwachita sobo kristo teri uniform ngomuntu onde na bagocha goje desemu we elinde bwenere ina abayahudi na kiriri no pa mtongo ongo ko ande libaga eki abayahudi bale gona goteba ngomanyite guikumuntu litangani araruka amana kumwege na yesu amana goja paura kabakania ngaeto mtonya kondo na era sabu no tokono soma barumi balia tole na bwonko na gosoma tole ngora igo ekero konyora mangano bwanchani na bokonyora ngana ki egento kire kurungu kwa makumoika ekero kwa mwanchire yesa achire me yao na beko nyare kana kwa bwata bwanchani kwa momanyete kende ngeo kwa le okora lakini asinge nju kwa manyire yesu aro bwanchani bono gwachaka koro kyo bwanchani obo ekiagara no kwa mabono kumoika na muntu nale litangani wanso kuligereria abantu baraba yabatoma itinya sai lakini bado banjeta bamu abokora ngabona bababuya kwa bali bakonde kanisa igon keringa no muntu kumira na nyasaye na bwatu Omoroberio mugaka bosire njeno no imara bana bate na kwa matebiri na bana tuamba ko bule kananga okare kwa mutu ade nyasaye asenge nyasara mabira ko yesara mabira endaro bwanchani obwanchani ko bwanya ko sebwa yesu no bugo tambukira gukia asabantu yani na boko busia se yesu omubaso oriaro are bona ayegoro omubaso okawenda so ndo bwense kroko romuntu ayego bwata mabire kya bwata mabira yesu kroko romuntu abwato ko ekiageraye kwabere mbusuro ya yesu amazire yesu imeyao bona olikagwante yesu nesari tangadi omato gwante oyomino ekiagera oyomino kadiyo burabu kadiyo gwanchani kadi kende gionse nakwa matebi go moralia kwa matebi boronge na amaene omuntu gwante litangani nyasaye nasaye yamane ko kuyigura obwanchani agwancha akoyigoro mabera akwa kerevento omubaso kerevento akontore orege tongwe kyao munerari getongwe kyao kire kyo bwanchani buka yamono aranje nero tengo ko komento mbiyamono mugaka bosire ina ba yesago chaka riri tangani nga mwanje nyasaye na nkoro yao yonsi ekiagara ntuancha buno omuntu kwa mentire go to gwancho gwanjari bwa mwanya bantu nande tonyore nge tuanje tenjere ngao igo nyasa kworo kibuna kolenga no gwenta ko kara shanti sana mugaka bosire ngoli to goshikira isiko ngoria oyo mtongo na ko batore tatige kero ko batakabere igo kwerushia line batango sta 6 ndo jento bwaje ta kangisa tuiga ngoli tu ashikiri wate belieta ndo chinga koroso da gracia ono timanyi dinga ngoyo koroso da gracia na lo yira kinirende incheni koroso bono oyo mto jeni bono menta ponel yogi o mana komenta kono kwa nyuguri lakini bado urara ake bono kwa naye ndege terion city pia mona sengencho moraria kware tirerese niyo buya yo koigwekana pia mona sengencho ya mangana ya maya tuigure ntwana naringe ko boliga iga se second type itaisi ya kabere bono
chinga kichiria igo twaeresu ng'a chindagere chiga go twarenge gochibeka amo twachira ase Nyasaye aragete twachira ororo twairera Abalawi ekiagera mbabwate migondo nande mbarenge kurima nekera twayeirire endagere eyo yamanya konyora chintakana n'ababura kana bari batari kwenyara endagere eyo banyenyora nande kera twarimire chindagera buna Nyasaye atebete ng'ekera turaike Abaisiraeli baraike enseria ng'abachirete chindagera chiri ase omwaka ogatatu bachibekamo na chindagera chiri tochira asaragire chigende korierwa ororo bono rero etaisi eye ya kabere ase sadaka ng'aki bono tokonyerwa nande ng'ai tokonyerwa gochia Mbia mono onde narogota mukumwiraniria sadaka ya kabere nkoyeru tole ng'aki tokoyerwa ande ng'aki ekorwa egoche onde nabwate okomenta abu Hello. Mung'inasika naindi abantu ndoje tukara abange gana kibono tema kwiraniria asante sana Mung'inasika Onale gote banga ega turuchi otebire sadaka ya kabiri goko guda ale tigabono beke muna for example 10%. 10% yani bono gona ndi na wekale ku na watora kwa wose 20%. 10% ine saka. Ibinya saka tebete ngale 10 saka yote kamili. Nere iri ari gusangirwa senga kiri ya irupa kese karu ya chikokonya abantu. Ibono ni saka na Nyasaye nate na ibono nere inere iyo 10%. Pone ye toko runero 20% ndo toko rwa. Iwo ekogabwa. Yagenda samagacho. Ndi yagenda se conference. Ndi yagenda se ebintu bindi byekanisa iga. Byakonyororo. Abonkorange ye yakabire na yali ekogabwa sisi kuyisi. Asa matukarero. Kanenchi wone itumwa itikise yalikoro naende manje tenge sadaka ekero tukuru etaisi agotebanga ensemo ya 10 Nyasa uchigete lichikerio nagoteba semara kisa tungarete ni saka sote kamili lete etaisi yonsi enkirano ase nyumba ya Nyasaye ali mura igure bibisibye igoro gari gata gete korra obwegeno bweno igati yaye nere yentako bategusemo ngekore tumwe tuse na iraneirie lakini chona lo kwa ne ya kabere ronga nkora nga igeko ekogabwa sikwisi igekogabwa se ebinteri kedi ya erase asi amaga cho ya erase kiango bitisi chao iya kabere na maituse na mbia mono Mung'inasika mbia wate abu no korora ogende kurwe ya erase amaga cho ya erase radio ministry ne bintu binde lakini una twegera mbia mono ashe kitabu eke kyokwirana kwa machiko igo yarenge Deuteronomy chapter 14 verse 22 mpaka 26 igo yare gotebanga bari kurwe etaisi inde igoro kero kenda athari gose mpaka kwota yo mwako mugima igo konyo bakurwa kwota yo konyora kwabe ya mwigoro yenye ashe ngincho yemeremo ya Nyasaye negente kenene ngeringa bate bange ya kabere igo yare gutumeka ashinginjo yo korigereria ngambaro roba bwatu kuganya bono chikanisa ao denomination ao nchibwate njira chigutumike sadake ya kabere abande bali ko yero ketaish bande bako yero kanga sadaka kero kende kwari kanga nkike bwenete gokorero ne sadake ya kabere kwate bange ye bwenete gokonya bataka bono chikanisa nchibwate Omoroberio gotebanga ekeumbegete gose kwaru gose community service na bamanyirenga ekeneki ensemo department ye kanisa abekirungeye ego chikokonya abantu bali batari kwenyara pe elinde chiabe kwamo chiajikobero lakini bantu bange konyora nga matukaya igo togotenga kwaru ensemo ya 10 gwakorire toliko manyanga department nere ye kanisa eshukulegete kororanga abantu buna aba bachandegete gokonyo bare kuna inde tuirana maiga twebuli ekena aro kiti department yitobwate chitu chijikanisa gitu nekene ngokonya kira abantu aba bataka gose bono ande bali toro igo tokorigania
nyarebe intuto go deciding ngo chiko konywa no etabwati okogani okobuna twanya arago soma kurwaringa okogani abanta babari mi strangers batabwati asibaguchi umuntu nabakuru no na so chote banga na ireiwe timbwati asingo chino efe timbwati umuntu oyo kumuri mwatanga abantu babira bakora ke umuntu utago konyo abantu bande bashireiwe chinda bategere chintakana banda baburaka watanga nare kiombe nyatali kiombe kende na inu twamurutinchira buneyo bono yaganiria abana banyashaye buno mintaburia turigeringa okurwe wetu gwa kabere nga kitogo korwa n'abantu aba babwenete gokonywa bare ngona ende nashikirishiko bijamano nyonde tabwati komenta ngaite no tokorera abo gaite twa yiri bono chinga chiabene kengma mbiyamona soko konyore kwane iyo amaene tuangire gokonya abantu amaene tuegimerie bintu muna bona dorikasi amaene ntu abwate jikanisa ali dorikasi ka amaene ngokonya tualinga abantu tuara abana bali chintakana tuaba iki amaene tuatigire onturi gokonya amaene tuatigire tuabera bangiki agitiga tobokerera basomba tobokerere tororanga ngaito guerete tokoro kora kuri tangani ka kibono mujakera bono iga to gore ke kombe kiri to ya dor kasi inde to bato konya nto bato to kwegi meria evito bugate amina alo mto madere kede ndonke abo twakwanda igoro yoboremo oboremo bake na bojo muntu no abo mokeresi tonyo ona yo muntu amone atyoboremo likale amone nyonye n'ingori ke kabisa na nirera ikiga umuntu nkarorari se ito muntu akaona yo muntu oboremo nkayunga nyanga amwete umuntu yakagenda Tanzania ekiragenda Tanzania yana imyaka amenyete Tanzania okojigota ajikomata bidigankoja nerigirese egasinya akanga bitaji na moja neja agamuntu yagataga kuya oneredi agatika abana baye umuntu oyo gojete Tanzania umuntu ya agataga nyola kaozigiga segiduka akaegwa kanyomba lende gegiduka umuntu ya akamanya gukwa akamanya kubora sako jigotindeka umuntu oyo roko ya oneredi obolibana mugere jito kabisa ekero abora sako jigotindeka umuntu mwao akamanya gutaka mwaga jigotindeka kabya babinto kose ekerenge gebodiga ndi abantu kose mbanje kule ne abantu bali mubina biblia yate ayintale kerabare kule kare amakongo Biamono, tiga kolera abo shanti sano mito mandere ntote banga na makongu ngana ndireli kongo asinya sai tare togo somanga ngana ndiyori musinyete na bara abaye na bobago korabuna aligeti actually ngana nare go soma yo mari ga tukure kurwa shigita wiki ya patriarchs and prophet yo te banga na ki there is nothing after their recognition of the claims of God that more distinguishes the law given by Moses than the liberal, tender and hospitable spirit enjoined toward the poor nga kindinge yo nyuma yoko ya nyora machikanya sai akwanete na kubwamono amwete musa teye tani tingira togo deal engira togo kolera abanta bataka ekeronda getugo tumanso mego chinse igare gotebanga na ki although God had promised greatly to bless his people no nye ekene otebiringu cheko basini abantu baye it was not his design that the poverty should be wholly unknown among them. He declared that the poor should never cease out of the land. Ratebetenga banta bataka bana kubura asabantu bamenyete. Therefore there will ever be those among his people who will call into exercise their sympathy. Naboigo katia bantu banya sai bantu bana kubura bakoro kyobuyobo inabokororanga kero kindi tuasiririo buyobo tuasalie akini abantu mbaro bado nyasa sisiniti mbaro bado nyasa kunite chinkoro bagenda yete gokora nanga kinchiyo ensira arema abantu bomonene bagokora mangana among his people uguliko bagotebanga goikaboro kia mabebe boro kia mabira boro kie ogokonyoko
Then yamana kotebanga as now persons who are subject to misfortune abantu unabono igo bachandegete abantu babwata marwire n'abantu basiririe nibo yabo but so long as they followed the instruction given by God korengana buna bare kubwatia amachika ya nyasarura morokeri waya they were no beggars among them korengana buna bare kuyatunya na kuyabwatia machika nyasaye basabereri mbare kotoka asigati yabo neither any who suffered for food go sumuntu obwati nchara korengana bare kuyabwati elinde ko kongende page 534 534 na 35 yago tebangana ki amachika ataro setiwe elinda asesenia abantu abanda kubwa bataka lingana ine liengenjo kiana naito okolera nga amachika ataro setiwe they were not designed to bless the rich no less than the poor. Nga yani asisenia abanda monoko bwabataka they will restrain avarice or a disposition for self-exaltation amachika igare ko konyo mundu taji kuimokerera igoro goso mundu taji ko ranga kero kende nero konyo yonde nero bwenerete anjiru kubwa bande yamana gotebanga by fostering goodwill and confidence between all classes nga ya bweneta abantu bonsi nebanga ne serikali ko batumika n'abantu bare babaitana ine bonsi batware barengana ni wanjiri goteyo asiga banchani we are all woven together in the great web of humanity twensi tuwabwata nibo asobo mwanya bantu nga twensi mwanya bantu and whatever we can do to benefit and uplift others na kende giyonstora nyare gokora asobo ita na kuimukereria abantu bandiguru we reflect in a blessing upon ourselves aya nigara orokiwe asogo sisi ni watugo chikonyora igo onye gukona kotanga science ni lakini gukona gwirire ngago sisi ni tuli uplift tuli kuimukereria abandiguru aya tuli kogokera abana no ene kero bakonyora nyasaye namanyitinga na kyako go sisi ni ene kerago sisi ni ingigego chiko batusabango nyasaye ito na tatu ito twakoba akiri kera watugiria mangana manene kingima buna korenga na ukoro ishema chiko ekero taranganya abana ba Isiraeli buna babwente ko chikomenya nekero kwabanganyirie ngana kibabwenete komenya sinsiria nekene watoira machiko ngekero turasinsi yobo somba nsi yobo sibwa ngana kito bwenete komenya na kito bwenete ko bwamata kito gutwara naye tugutwara n'abamintu na ko bwamono ngana kito bwenete koro kiama sisi ni wawo chia sabamintu twakorire obechinga kinyinge torakorabo twabere ibito tokonye otoronge chinginju chito na bono tokonye tuchake bono komenyera amachikao tuchake komenyera masisi ni wao na batuitana ina bagotorora bakorore banyare ko bakugunchukira na twensiamo kero kwira na tukuru toto Yesu na gotebanga naye twakaganyire koranje kuna kero yo moito abange bawunereriwe twabawombirie kurinde watu sisi ni yasinjire moshinde tugura maiso tororenga igo watu sisi ni elinde tusange na bamintu na kubaimukirira igoro otokonye tituimukirira igoro twekanye tweke ikegima ekiagara naye watu bwirire koranje twaligania soburu tuwao tuweronsi asiri teiso muturi amen biamono Amen. mura ina ina asore Amina. murai na ina asore coordinator biamono umuraria sengenjo ya mangana maya simaitio yo minta bitangwajete okoranga tabita taso ete nami gegete wono twakore irere seniga iga ogwaso eterende kerana chigo sona nyoro murari gwacha kire mbiamona asogo chaka nande kwanye kolire buya ekero narenge kobwatera tabita libageri biamona abaminta abamente irere seni biamona sengenjo mangana maya tweigurere seni yagendire enterengiya nande twakore iregabu bono narenge kururi bageri ori okorwa prayer request arue amangana yerinde to sabe to kolere sentogende gutimoka chinsa chiaeri yo mtomeri toi wana ine